atvinnu og mannlíf á Vestfjörðum á tímamótum. Í sjónmáli bylting í samgöngum, uppbygging í fiskeldi fyrirhuguð, úrbætur í raforkukerfinu geta skapað sterkari samkeppnisstöðu, svo nærtæk dæmi séu tekin. Við fjöllum atvinnulífið á Vestfjörðum í landsbyggðum. Skulum byrja á því að heyra hvað framkvæmdastjóri Vestfjarðastofu hefur að segja stöðu mála í atvinnulífinu hérna fyrir vestan. Atvinnulífið hérna einkennist náttúrulega af sjávarútvegi. Það er stóra atvinnugreinin sem að hefur til langstíma verið stærsta atvinnugreinin. Fiskeldið að koma mjög hérna sígandi upp og er allt útlit fyrir það að taka náttúrulega verða mjög stórt. Ef það færi að vaxa. Síðan náttúrulega hérna á Suðurfjörðunum og Ströndum landbúnaður mjög einkennandi. En stóri atvinnuvegurinn er sjávarútvegurinn og svo ferðaþjónustan. Þegar hún fer allt aftur að vaxa þá sjáum við hana verða mjög verða stóran hlut af svæðinu. Hægt að segja að atvinnulífið fyrir vestan að það ég standi á krossgötum einhvers konar fjórða iðnbyltingin hún framundan? Mm-hmm. Já, vissulega eins og víðast hvar, þá mun fjórða iðnbyltingin hafa áhrif hérna og hefur þegar. Því að hátæknivæðing inn í fiskvinnslunum þegar hafin og mörg af sjávarútvegsfyrirtækjunum eru mjög tæknivædd. Þannig að fjórða iðnbyltingin er þegar byrjuð að verulegu leiti og við erum með einkennandi atvinnugreina sem er að vinna í slíku. En við viljum auðvitað sjá svæðið þróast ennþá meira í þá átt að nýta sér, að hagnýta sér tæknina. Og að við græðum í raun meira á tækninni heldur en við töpum. Því auðvitað í umbreytingunni munu störf tapast, en ef við hoppum á vagninn ennþá meiri krafti, þá geta líka orðið tilstörf í tengslum við tækni og hátækni. En hvað hefur það þýtt fyrir Vestfirði og þá Ísafjörð til dæmis að fá svona stór fyrirtæki inn til sín eins og Kerecis? Þannig að skipti gríðarlega miklu máli og fyrirtæki eins og Kerecis, eins og Þrírex, það má segja að það sé 1-10 ára fresti cirka og við þurfum alveg núna að fara að spotta þetta næsta stóra fyrirtæki sem er þá á næstu 10 árum að fara að vaxa upp og við sjáum alveg svona sprota og anga í þá átt og vonumst bara og náttúrulega vinnum að því hörðum höndum að skapa hér umhverfi þar sem svona fyrirtæki geta dafnað. Hverjir eru helstu styrkleikar atvinnulífsins þá? Styrkleikarnir eru í raun byggjast í raun á þessari sterku og miklu þekkingu á grunn atvinnuvegunum eins og sjávarútveginum. En við erum auðlinda ríkt svæði og hagnýting eða nýting auðlinda hefur verið í gegnum tíðina mjög ríkur þáttur í atvinnulífi. Og það er auðvitað nýting auðlinda að nýta umhverfið okkar á náttúruna eins og er gert í ferðaþjónustunni. Þannig að einkennandi þáttur er nýting auðlinda en við þurfum að byggja ofan á það með hagnýting og tækni líka. En hvað blikka þá rauðuljósin? Já, rauðuljós blikka náttúrulega líka í því ef okkur tekst ekki að hagnýta tæknina. Og það er vissulega áhyggjefni og við sjáum til dæmis að það var orðið gríðarlega mikið að störfum til í fiskeldinu. En það var störf tapast á móti í sjávarútveginum í gegnum sjálfvirknivæðingu. Það er mikið talað mikilvægi nýsköpunar þessa dagana. Mm-hmm. Já, nýsköpunir skiptir gríðarlega miklu máli og við höfum hérna verið að vinna því að hér verði til nokkurs konar svona nýsköpunar og samfélagsmiðstöðar í byggðakjörnunum. En við þurfum meira og við þurfum öflugra og við nýsköpun innan starfandi fyrirtæki skiptir líka miklu máli og þessi öflugu fyrirtæki sem við höfum hérna eru auðvitað að vinna í nýsköpun alla daga. Sérðu fyrir þér að nýsköpun hún nái hér að vaxa og dafna eins og vonir eru bundnar við allt land? Já, það sé ég. Og við höfum grunninn til þess og við höfum líka driftina og við höfum þessa vestfísku seglu til þess að láta það verða veruleika. Og það er mjög mikilsvert. Þú talar vestfisku segluna. Hversu mikilvægt að seglan sé fyrir hendi? Það hefur á undanförnum árum gefið svolítið á bátinn. Já, já. Það hefur gefið á bátinn en það hefur líka komið upp í ákvæðir þættir. Eins og þú nefndir Kerecis og Arna
og vöxtur í hérna 3x en vissulega hefur gefið á bátinn. En við erum að horfa samt hér á í raun einhverja mestu innviða uppbyggingu í samgöngum mannvirkjum sem hefur orðið á síðustu ja mörgum árum. Þannig að við erum að horfa á fjárfestingu í Dýrafjarðargöngum sem eru að opna, Dynjandisheiðinni og Gufudalssveitinni og þetta eru milljarða framkvæmdir. Sem við þurfum að nýta okkur þessa breytingar til þess að vaxa. Með Dýrafjarðargöngum þá svona svæðið, það tekur hreinlega bara breytingum atvinnusvæðið. Já, það gerir það. Atvinnusvæðið og líka samfélagið. Því að þetta eru tækifæri fyrir bæði atvinnulíf og samfélag á meiri samgangi, á meiri samstarfi og og bara öflugra mannlífi. Ertu bjartsýn á framtíðina? Já, mjög. Já, Sigríður bjartsýn. Góður aðgangur atvinnulífsins að rafmagni nauðsynlegur þannig að atvinnulífið getið vaxið og dafnað. Orkubú Vestfjarða rekur 7 vatnsaflsvirkjanir sem framleiða 60% af orkunotkun Vestfjarða. Við höfum verið að styrkja mjög innviðina á undanförnum árum, verið að leggja mikið að jarðþrengjum. Í ár erum við að vinna meira í aðveitustöðum eða tengivirkjum, þannig að við að mörguleiti erum mjög góð. Okkur vantar kannski helst meiri framleiðslu innan okkar veitusvæðis. Það myndi auka mikið orkuöryggið fyrir Vestfirðinga. Uppbygging atvinnulífsins, já, þá rafmagn bara megin forsendan nánast. Já, það eru þetta megin forsenda og við erum að tala ef við ætlum að fá ný atvinnutækifæri inn á svæðið, þá mjög mikilvægt að hafa tryggt rafmagn. Því að menn horfa þetta til þess þegar eru farið stóra fjárfestingar að hafa öruggt rafmagn. Við getum í sjálfu sér í dag flutt allt það rafmagn frá megin kerfinu sem þarf er á hér á Vestfjörðum. En það er ákveðið vandamál að vera með eina línu, eina tengingu við megin flutningskerfi raforku. Til þess að auka afhendingar öryggið eins og kallað, hvað á tekniborðinu hjá ykkur í þeim er? Við erum auðvitað að skoða ýmsa virkjunarkosti, erum með rannsóknarleyfi fyrir nokkra virkjanir. En það má geta þess að samanlagt þá eru Landsnet og Orkubúið með varaafl á svæðinu fyrir allri forgangsorku sem í notkun hér. Sérðu þér að þið farið út í virkjanir og þá hvers konar og hvar? Ég get nú ekki sagt þér alveg hvar. Við erum að skoða virkjanir nánast alla Vestfjörði af ýmsum stærðum og gerðum. Og að lokum munum við auðvitað hefjast handa vonandi. En við erum með allavega nokkra valkosti til skoðunar. Er það þá svona smærri virkjanir, virkjum bæjarlækinu stundu sagt? Já, þetta eru smávirkjanir en þær eru kannski á bilinu 2-10 megavett, eitthvað svoleið sem við höfum verið að skoða aðalega. En sem sagt, það ekki rafmagnsskortur sem að hrjáir þá endilega atvinnulífið hérna fyrir vestan? Nei, það ekki rafmagnsskortur. Við getum flutt það rafmagn sem menn hafa þurft á að halda. Það er ekki vandamálið eins og staðan er núna. Það er öryggið fyrst og fremst sem við erum að horfa til. Og þið eruð að vinna í því? Já, og viljum endilega Vestfirðingar vera sjálfum okkur nógir með orku. Hvað þýðir það fyrir Vestfirðinga að eiga sitt eigið orku fyrirtæki? Ég finn það bara að það gríðarlega mikilvægt. Ég finn meðbyrð með fyrirtækinu og fólk vill hafa vestfirskt orku fyrirtæki, það vill versla við vestfirskt orku fyrirtæki. Þannig að ég finn ekki annað heldur en að það sé mikill meðbyrð með því. Hugum þessu næst að ferðaþjónustu sem hefur elfst fyrir vestan rétt eins og annars staðar á landinu. Já, ferðaþjónusta hefur vaxið gríðarlega á Vestfjörðum og hún hefur kannski vaxið aðeins hægar heldur en á landinu í heild en þetta hefur mjög sjálfbær vöxtur og alla Vestfjörði. Hvers konar ferðaþjónusta eru það sem að Vestfjörðingar eru að leggja sérstaka áherslu á? Það í rauninni þessi náttúra tengda ferðaþjónusta. Það mikið afþreyingu sem byggir eðlilega sjónum og svona hversu mjúk afþreying, svona ævintýra afþreying. Það kajak, siglingar, hestamennska og slíkt. Hvar eru þið þá helst að markaðsetja landshlutann? Við erum þetta bara að vinna mjög mikið með Íslandsstofu í markaðsetningu erlendis. En við höfum kannski svolítið mikið lagt upp úr heimasíðun okkar og samfélagsmiðlunum. Og verið svolítið leiðandi í að byggja upp samfélagsmiðlun okkar.
Hvers konar ferðamenn eru það þá helst sem að koma hingað? Hérna koma svona lífsglaði landkönnuðurinn, köllum við það. Það fólk svona miðjum aldri sem hefur hérna ágætis fjárhag og tilbúið að eyða svolítið í afþreyingu og gistingu og svona tilbúið að fara aðeins út fyrir ramma. En hvernig eru innviðirnir hérna fyrir vestan, ja, til dæmis samgöngur? Já, samgöngur hafa alveg oft þvælst aðeins fyrir okkur en það hefur orðið gríðaleg úrbót síðustu ár. Og við erum búin að sjá hérna byggjast upp og nú erum við komin með Dýrafjarðargöng sem allt í henni opna hérna vestfjarðaleiðin okkar. Þannig að jú, vissulega eru ákveðnir faratálmar ennþá og verða líklega áfram en þetta er að byggjast upp. En Dýrafjarðargöngin og vestfjarðaleiðin, það er bara ný leið að opnast í raun og veru? Já, þetta er ferðamannaleið sem við erum að opna núna í lok október. Og verður svona kjarninn í okkar markasetningu og verður þessi nýja ferðamannaleið sem fer í rauninni vestfirðina og í Dalabyggð á Vesturlandi. En göngin ein og sér, vestfirðingar hafa beðið lengi eftir þessum göngum? Svo sannarlega og ég held að þessi enda margir vestfirðingar sem munu ekki trúa því fyrir þeir keyra fyrsta skipti í gegn að þetta sé orðið að raunveruleika. Já, fyrir bara daglegt líf, margra atvinnu svæði til dæmis, það er að stækka þá fyrir ansi marga. Það er það og þetta hefur gríðalt framfara skref fyrir okkur í samgöngumálum, þannig að þetta mun hérna, breyta tölvöld miklu á vesturinn í heild. Birgir Gunnarsson er bæjarstjóri Ísafjarðabæjar. Ísafjarðabæjar er langur fjölmennasta sveitafélagið hérna fyrir vestan og þannig lítur hann á stöðuna í atvinnumálum fyrir vestan. Ísafjarðabær er náttúrulega fjölkjarna sveitafélag og það fylgja því ýmsar áskoranir að starfa í þannig samfélagi. Styrkleikarnir eru náttúrulega hér er öflug útgerð og við náttúrulega erum líka að horfa til þess að uppbygging í fiskeldinu verði með þeim hætti sem að menn eru að vonast eftir og það náttúrulega finnst manni taka allt og langa tíma leyfisveitingar en við sjáum fyrir okkur að þar verði mikil uppbygging í tengslum við það. Og hér erum við síðan líka með öflug þekkingar og nýsköpunarfyrirtæki, öflugar menntastofnanir, menntaskólinn hérna á sér langa sögu, var 50 ára á dögunum og þannig að hér heilmikill kraftur í samfélaginu. Nú, hér fyrir vestan þá svo sem lendu við heldur ekki eins miklum dýfum, kannski eins og höfuðborgarsvæðið þegar koma kreppur og við kannski njótum ekki heldur þegar verður mikil uppsveifla en atvinnuleysi er ekki mikið hérna sem betur þess og við vonum bara að það verði þannig áfram. En veikleikarnir, hverjir eru þeir? Já, veikleikarnir, við náttúrulega erum að glíma við afleiðingar af COVID og munum vera að glíma við afleiðingar af COVID á næsta ári líka. Það er kannski einhæfnin sem að háar okkur að við erum að lenda dálítið illa í því núna að tapa stórum tekjum úr bæjarsjóðunum út af því að til dæmis skemmtiferðaskipin kom ekki. Það er mjög stór tekjupóstur sem að við erum að tapa þá út. Þar fyrir utan erum að tapa út tekjum út af því að við fáum ekki eins mikið framlá úr jöfnunarsjóði eins og við höfum gert ráð fyrir. Þannig að bæjarsjóður verður sennilega rekið með 400 milljónir króna tapi á þessu ári og því næsta. En það mun bara taka tíma að jafna sig á því og hérna, við erum bara bjartsýn á framtíðina. En hvað er svona innri strúktúrun í sveitafélaginu, myndirðu segja að þeir innviðir að þeir séu nokkuð styrkir og öflugir? Þeir eru það og hér er eins og ég segið, hér er býsna mikil fjölbreytni bæði í atvinnulífinu og hér er mikil menningarstarfsemi, mikil íþróttalíf. Við erum hérna með gríðalega gott skíðasvæði og hérna hér er löng hefð fyrir hérna Fossavatnsgöngunni sem er haldin hérna á hverju vetri, stærsta skíðamót vetrarins. Þannig að öflugt lífi tengslum við knattspyrnuna. Við erum með knattspyrnulið í fyrstu deild og hefur verið að standa sig mjög vel og við horfum til þess að við getum farið að byggja hérna knatthús vonandi á næsta ári. Það er það sem við viljum horfa til. Það eru ýmis önnur tækifæri og við erum þessi misserin erum við að skoða möguleikana því að hér verði þjóðgarður á svæði Dynjanda sem að hérna gæti falið í sér mikil tækifæri fyrir svæði í heild sinni.
sem aðdráttara bara fyrir ferðamenn. Jarðgöngin stóru sem að eru hérna fyrir vestan, ég leiða meðal annars að sér það að já, svæðið að verða sem sagt bara eitt atvinnu svæði, getum við sagt. Já, það alveg rétt. Það eru mikil tækifæri sem felast í því að fá göngin og skipti miklu máli fyrir okkur. Það hefur verið gert heilmikið í samgöngubótum við okkur hér fyrir vestan en það þarf að gera heilmikið viðbót svo að menn séu sáttir en þetta allt í rétt átt. Hvað með já, unga fólkið satt, náiði að fá unga fólkið já, heim aftur eftir að hefur til dæmis verið í háskólanámi? Sko að mörgu leiti getum við það en auðvitað þyrstum við að geta gert miklu meira í því. Það skiptir máli eins og ég sagði áðan að hafa menntaskólan hér þannig að krakkarnir þurfi ekki að fara eins hérna ung héðan eins og þau hefðu annars þurft að gera. En síðan hérna háskólasetur sem að skiptir líka miklu máli og svo eru líka, við sjáum það núna að það eru mikli möguleikar bara í sko fjarkennslu og að sækja sér menntun sko í með þeim hætti sem að ég held að verði líka miklu veigameiri inn í framtíðina. Já, inn í framtíðina segir þú þegar við hugsum til framtíðar, hverjar eru helstu áskorunar myndir þú segja? Já, áskorunar fyrir okkur hérna eru náttúrulega sko atvinnumálin að ná að halda rétt á spöðunum þar, ná að byggja upp fiskeldið áfram eins og við sjáum fyrir okkur að gera og samgöngumálin, það eru gríðarlega hérna miklar áskorunir í tengslu við það. Og það ekki bara samgöngur á landi, heldur líka í lofti. Við erum með flugsamgöngur hérna, daglegt flug, sem að hérna skiptir okkur gríðarlega máli. Og eins varandi bara samgöngur á sjó, þá voru að fara í mikla uppbyggingu hérna á hafnamannvirkjunum hjá okkur á næsta ári. Þannig að hérna, þetta skiptir allt máli. Þannig að þú ert tildurlega bjassinn? Ég bara mjög bjassinn. Já, hún mikið notuð. Hún bæði notuð af grunnskólanum á svæðinu því að sveitafélögin þau taka þátt í rekstri smiðunar ásamt menntaskólanum á Ísafirði. En svo hún líka notuð í kennslu, í ákveðnum áföngum í menntaskólanum. Og svo hafa líka frumkvölar á svæðinu og ýmis fyrirtæki geta nýtt sér aðstöðuna sem í boði. Þetta er mikil tækjabúnaður. Hversu mikilvægt er það fyrir Vestfirði að hafa slíkan tækjabúnað á svæðinu? Ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt. Það svo gott ef að einhverjar hugmyndir kvikna, hvort sem það í fyrirtækjarekstri eða bara heim í stofu, einhver prófa einhverja nýja vöru, eitthvað sem að langa til að framleiða, að hann geti komist í aðstöðu og það sem hann með litlum tilkostnaði getur fengið hugmynd það hvernig loka afurðin lítur út. Þarna ýmislegt hægt að gera og prófa sig áfram. Já, þarna alls konar tæki, það eru stórir og smáir fræsarar, vínilskerar og þrívítaprentarar og margt annað í boði sem hægt er að nota. Hvernig vilt þú sjá að framtíðin verði hvað varðar reksturinn á þessari smiðju? Já, ég vona svo sannarlega að við fáum í rauninni bara tækifæri til að efla þetta. Við höfum einn starfsmann eins og staðan í dag. En við myndum gjarnan vilja bæta við að minnstakosti einum starfsmanni og geta bara þjónað bæði Ísafjarðarbæ og sveitafélögunum hérna í kring. En heyrið þér svona á atvinnu lífinu að það komi til með að ja, notfæra sér þennan búnað í auknum mæli á næstu árum? Já, ég tel að svo sé og sérstaklega kannski ef við hugum vel að því að hafa tækja búnaðinn og alla aðstöðuna fyrsta flokks og í samræmi við það sem þær kröfur sem gerðar eru. Þá sé ég það vel fyrir mér. Þannig að já, þið ætlið að efla þessa starfsemi ef mögulegt er. Já, við erum bara harða ákveðin í því. Þegar rætt er stöðu atvinnumála og uppbyggingu atvinnumála skiptir menntunarstig töluvert miklu máli. Pétur Væss er forstöðumaður Háskólaseturs Vestfjarða. Menntun alltaf mikilvæg og hvað rétt myndun það er svolítið erfitt að vita fyrirfram. Ég tel að myndun byrji í leikskóla og grunnskóla og framhaldsskóla og iðnskóla og iðnskóla og iðnskóla og hún heldur áfram í háskóla vissulega og er þá líka í fræðslumistuð hér á Vestfjörðum, símyndunarstöðunum. Þetta lifelong learning, það eitthvað sem gengur með okkur í alla ævina og
það sem það gerir okkur sjálfstæðara. Ef við myndum okkur, þá verðum við sjálfstæðara. Við getum tekið okkar eigin líf eða eigin örlög betur eigin hendur. Og í endanum er það líka eitthvað sem gagnist atvinnulífinu. Út af því að vissulega getur maður þá stofna í fyrirtæki og fari út úr fyrirtæki sínu. En maður getur líka verið innan fyrirtækisins og sagt, ok, já, hvað höfum við ekki lesið það oft svona kanna tilengja sér nýtt á stuttum tíma eða svona í atvinnuauglýsingum, í meðmælum og svo framvegis eða sem svo að einhver starfsmaður sem réttir bara upp hendinu og segir, heyrðu, ég skal lesa mér til, ég er til í að lesa málið eða ég kem með tillögur á morgun. Það er draumur á hverjum vinnustað og það vantar náttúrulega oft og það kemur með myndun. Myndun gerir menn hæfari til þess að gera slíkt. Ég vil meina að myndun sé ekki bara það sem er innan skólaveggja, heldur líka sem svo ef mér vantar múrara, þá getur ég náttúrulega lært múrara í þinn. Ég fæ ekki múrara, ég vil bara taka það fram. En ég get líka lýst mér til í bókum eða á YouTube eða eitthvað. Ég fæ bevís eða stimpil á þetta þegar ég hef farið í námskeið í fræðslumiðstöð, en ég fæ engan stimpil á þetta ef ég hef bara lýst mér til sjálfur. Það er samt ekki minna mikilvægt að geta lýst sér til sjálfur og það kemur líka með aukinni myndun. Þegar maður hefur myndun þá getur maður líka endurmynda sig sjálfur betur og það er líka mikilvægt og gott fyrir atvinnulífið að hafa fólk sem getur gert það vegna þess að það aukir á þanþol, á sveigjanleika í atvinnulífinu, í innan fyrirtækjana, en þá líka ef einhver þarf að skipta um starf eða vill skipta um starf, þá aukir það líka á þanþol og sveigjanleika. Og í endanum finnst mér að það aukir líka lífsgæði. Svo sem að maður er meira sáttari kannski að geta leist sín eigin mál. Það er mikilvæg framþróun í fjarnámi allskyns. Skiptir það miklu máli fyrir Vestfirði? Ég held að það skiptir mjög miklu máli. Ef við sjáum að það er á öllum tímum það bil 100 manns í fjarnámi hverju sinni á öllum Vestfjörum og ekki síðst á sunnanverðum Vestfjörum, þar hefur fjöldin vaxið mest á síðustu árum, þá sjáum við að þessir 100 manns, þeir væru annarkvort ekkert að mynda sig. Þeir stæðu þá ekki atvinnulífinu til bóta með nýri myndun og nú eða myndu þeir flytja á brott, kannski bara tímabundi en þeir myndu kannski taka sína fjölskyldu með. Dæmi gerði nemandi í fjarnámi er kannski með atvinnu og með einhver börn og svona, þannig við viljum ekki að allt þetta fólk flytja á brott. Það myndi tíða að einhver 200-300-400 manns myndu flytja á brott. Þannig að þess vegna er fjarnámið mjög mikilvægt og við í háskólasetri við pressum náttúrulega alltaf á háskólana að bjóða upp á meira fjarnám. Á hinn bóginn er allt námið í háskólasetri sjálfu í staðnámi vegna þess að háskólasetri vill trekkja að til sín nemendur. Háskólasetrið hérna á Ísafirði, er það svona að ég vaxa og dafna? Það hefur vaxið mjög á síðustu tveim árum bara. Það hefur bæst við ný námslið í byggðafræðum og byggðafræði er nám sem gagnist náttúrulega mjög mikið í og maður getur lært bara með því að vera hér. Ég held bara að vera hér er töluverður hlutur námsins í þessu. Hvaða kosti sérð þú svona inn í framtíðina, hvað varðar námsmöguleika fyrir vestan? Sko, við tölum mikið nám í fiskeldi hér og hvað það gæti verið. Fiskeldi er mikið vaxandi hér á Vestfjörum og skapar mikla atvinnu hér. Og þá er alltaf spurning hvaða þörf er eiginlega fyrir nám í fiskeldi og gætum við gert eitthvað og nám í fiskeldi er náttúrulega allskins. Það er einhverjir líffræðingar og það er einhverjir dýralæknar sem fást við það og við munum síst mynda þá. En svo er þörfin í fiskeldi er ekki síðst bara piparar, rafvirkjar, bara bókarar, einhver sem kann í mannauðstjórnum og svona. Þannig að það er
eftirspurnin mjög breið. Og það ekki bara einhver sem kann að fóðra fisk. Og við gleymum því oft að svo Og þannig að svona atvinnulífi gagnist kannski best mjög breið og marg, hvað heitir það, margbreytileg menntun. Þannig að menntun er magn. Ég skrifa upp á það, já.